Yan natop iti naglabas nga tiyempo ta iti lalaki ket mapan-agarem iti pagtaengan iti maysa nga babae. Naimbag nga rabi tayo amin kadaniw. Daytoy man nga daniw nga naputar ko. Innakman iabrasa kada kayo. Daytoy ket napaulwan iti samit ti ayan-ayat. Ididamo ta nagkita nakariknaak metten iti ayat ken ka. Ingana nagarem ka, ket adu dagiti sakripisyo nga innak na imatangan, tapno laeng syaktay inka matagikwa. Syak ti maragsakan, takarayan laeng ti inta nagbaetan. Ngem syak met ti masmas na ayan, takakaasi kamanpiman, nga agdamang iti karayan. Magmagna igid kakumkumanan ken kamamaisan, tapno laeng madanon mo iti tanu mo amaysa nga pagtaengan. Marignag dagiti anus mo ken kinapudnom, tapno laeng may pukkaw mo wenno maiyarasaas iti linaon di tapusong ngem anyan nga gasat taaddamet ni tatang nga nakabantay bayat iti inta panagpatpatang. Ayan nyamet ni tatangin na yapo hamot la pumanawen. Ngem dagita nga sakripisyum nga inkain parikna ket nariknak no kasanunak kapategken ka saan ta apulos masayang dayta gaputan na samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Stop, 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 stop. Woo. Woo. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Woo. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Saan kumadaytay ti rason tapno mawaswas dagiti intay nararapaap.
Paamin dagita ket panubok ket dagita amin ket pangrukudan iti tibker ken anus ta. Anus ken dungo iti apaita iti tunggal maysa no adda iti talek kadata nga sangapada ket saan tupulos a mawara ken lumamis dayta. Simumulan tulat iti samit ni ayat ditoy panunot ta. Alawen ket daytoyen iti nagpatinggaan iti daniw nga sangkabasit nga naputar ko kuna ni kadaniw Melanie Ingaran ket agdadamo kano palang nga mangipatulod iti daniw ket dakkel iti panagyaman ko asi inpalapal namet iti naputar na nga daniw iti programa tayo daniw ken ayat. Alakata agyaman iti kastaunay ni kadaniw Melanie Ingaran ket agyaman akmet ket request na kano tay you are the reason para kinilakay na ngem hanamet inpalapal tay naga nilakay na tay pukkaw tay kuma. Yan. Ala daytoyen tay you are the reason ay sagsagot na kini lakay na. Ayan, idol request ko man yung Always by Marco Sison. Ni kadaniw Lynn Rinor, good evening sir dyan. Andito ulit si Mrs. Kunana, wino ni Miss. Ayan. Request kablao man sir jay buwang ka.